Baphiliselwe emakhaya abantwana kwizikolo zaseQwaqwa ngeloyikisela ukhuseleko lwabo. Imeko isemaxongo kulo mmandla emva koqhankqalazo lokuziswa kweenkonzo, abantu bakhalazela ukungabi namanzi. Isimo sisazolile kulo mmandla. Iivenkile zivuliwe nabantu babonakala besiya emisebenzini. Kodwa nokokunjalo ezemfundo zichaphazeleke kanobom. Abafundi babuyiselwa emakhaya ngeloyikisela ukhuseleko lwabo. Akukacaci ncam ukuba abantwana baza kuvumeleka nini ukuba baye esikolweni. We arrived at school at 6:45, and they said that we should wait and see how the situation is until 8 o'clock. Waiting for our teachers so that they can tell us school, yeah. Azikaqali izifundo kwisebe ledyunivesithi yaseFreyistata elizinze eQwaqwa, nkqu nenkqubo yobhaliso lwabafundi. Abafundi badandathekile yile meko. We are affected negatively because we can't do anything here. We don't know where we stand with the U of C campus here in Qwaqwa. As we embarked on the journey of registering here. So this is our chance of empowering Qwaqwa as it is. We are fighting the shutdown as it is. So this is some sort of way which we could be rectify this mistake via people who are educated. We need leadership that is educated in here. Kusenjalo, isebe lobambiswano ngolawulo koomasipala nesebe lamanzi nogutyulo kulindeleke ukuba libambe indibano noluntu oluchaphazelekayo lwalo mmandla.